фарсант монсус хийгээлээ нэг амбасыг просто үзэж чүнтэгээс эрээж чүнтэгээс нөхөс хийсэн үзэж чүнтэгээс Уна тагида асослаб алдыс гурур булан. Яны гурурун нор койып мыяпты. У айтма күнү кече тугуш керепсиз. Хоп, бу асосли. Сиз сабап ярат алдыс. Лекин ички хох шуйгулук кие сабап яратан. Ичкерден хох шуй. Биз тугамыз зек эл бетен сурамаймыз. Тугаман сиз көчөрөнөм дугурас. Аял хохлыйса өзі тұғышы хохлайын байды тұғырады. Кемдер нұмадыр сабыр кем болармайды. Біз просто үшіні қойдымыз. Балам үшін ешеймен, ерім үшін тұғаман, ерім үшін қыламан, ерім үшін түртті бола қылдым. Йоқ, аял өзіге яқымны беремені болыш. Сізге инсаннан беремініз қабыр қылыш, аял өзіге яқымны. Sevgan insonlarni naslini olish uni o'ziga yoqimli. Har bitta ayolga yoqimli. Karoldan farzand ko'rish, har bitta erkakka yoqimli karalevadan karalevani farzandli qildirish. Har bittasiga. Керек болады. Керек болады. Мен өзім қалай оны қошмаймын деген. Керек болып қалса керек. Сауламын деп. Мен жауапкарлығым бар. Яна қыз болсам, тұғаман, яна қыз болмасам, тұғаман деген тұғы. Егер болмаса, лучи тұғмаймын деп стоп, тоқтатты. Сауал. Яна қыз болып қалғаннан гөрі тұғмағаным жақсы болды. Тоқтатты. Оны я айбылмай, мен сізге айбылмай. Айбылмай тоқтатып алдым, жүрдім. Тоқсыз, чүнкі өз есі жүндіғасыз. Қыз, шо инсаннан тұқайыз келі әптім, оны қызиям сізге яқым не болсын, оғлиям сізге яқым не болсын. И фарқиям болмасын, шо болан өстіріш жарыған өз сізге яқым не болсын. Қыз ма, оғыл ма, сіз шо боладан маза қаласыз көп. Рахат аласыз көп, айыл шо үшін тұғады. Тұққар парзанында рахатланыш үшін тұғады. Ері үшінен тұғмайды, қайнатасы үшінен тұғмайды, онасы үшінен тұғмайды. Өзіге яқымды бұған үшін, чүнке біз шу инстинкт бұлан ұлғайғамыз, ярайғамыз. Қар бітті айол насыл қалдырыш инстинкт бұлан, таби, амма қоқлайды. Қар бір еркек насыл беріш инстинкт бұлан. Инстинкт деген көнікмә. Яни бу нәрсе табиб бездә бар. Һәмма нәрсе, мәсәлән, туылган чакылык имеш белгәне кебе, инсан яралыпты ки, у насыл калдырыш хохлыурат, хохлыурат, хохлыур. Фарзантлы булышты һәмма хохлыйды. Фақат ул сөйчү. Рискисә җавапкарлык тоны, мен үзем юк. Мен үзем заберем мен ис кылышты хохлыйм. Деңгү алында туры. Yok masa, menge yok mu yaptı? Menge prosta kontakt yok adı halos. Öyle savaş duyat var. Mana şu payda yine size çizdi aydorlu ketmaydı. İ şu payda yine durmuş otağız buna muna sabah joya geçip gidiyorlar. Hasta bir de o sizde aydorlu ket yaptı. Kız doğup koysam için. Ama kız tutsaydı adam masmasın.